Nakweta orushekye kandi nimbuurirayo nti, Ndi omwe omu bantu ababandize kuranga Songa Electronics. Ninkora na Radio Hunter, I think nimba ndi MC Katara, ndi mukama we, ndi programs manager. So nkashemererwa musara ku omuntu na reka kuringuta otampaye obu musha kandi aka. Hati iwe nk'okora ensonga omwe oteekateeka ngu n'omutumba gw'obutamanya ngu Hati eki orakore, ebi naarya bampe baraha just. Reeba ekiri aha, reeba, nshabe oreebe, reeba, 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 iwe iza ofune, iza ofune akaawe. Iwe waafuna ekya rukumi, iwe bampa emitwaro ikumi, waaba n'omwe misonko. Tikokwe? Haza Hariho obu ati nyowe ezi wampa ndikuzita omu katemera aha Sande, Kwonka ezi waaha ogu, Kankugambire. oreeba omu hoteeri yaawe omu mwazyo ku otamureebamu. Bampereza emitwaro Naaza ebiri. kuzigarura. Omutwaro niinyenda kuguha munywani wangye ou nkusingayo kukunda, Mwami Mushana. Emitwaro naagukuheereza. Naanye naatwara omutwaro. Mushaija ogu nimukunda munonga by the way. Mwami Mushana naanye naninza kugugarura kwonka kandi tuzihaniise. Iwe kugyenda manya. Kugyenda. Ninza bugaruke. Ninza bugaruke nkureete. Noomanya hati ahu twahika kw'okureeta abantu aba n'embaga nabo abantu abu oteetsire abantu baija hati twaza nk'omu kiihuro mbwenu abantu mbaire ninza hariya kasheeza aka smile good. Hurira! Eki hati Thank you so much. twaza gaburira abazaire baitu. Omwana akatandika hurira! Ha! Hey! Mukama asiimwe. Mukama asiimwe. Nsiima Mukama owabaasa kuteeranira saaha eri izooba ahabw'omugore waitu. Muteere omwana Adios n'omukazi we omu ngaro. Ngiire okushemererwa kwonka eshaaha zaahwa nanyenda okusiima Rev. Naikirizana na famire yangye. Nituza kwohereza omuntu aije akupime bakuhe ebijwaro bibiri by'okujwara. Omuringo gw'omutaano niinyongyera kubanjurira abazaani bagyenzi bangye kandi abantu ba Kashekuro mwebare kuguma kubakiira. Niinyija kwija ekiro naataguma ngu hariho obwire nituza. Bagyenzi mwebare kandi mwebare kusiima tutaine bugarukiro. Members bagyenzi bangye staff tuteerere abantu abo omu ngaro. Mbwenu ebindi ebyo nyine abanjurire kandi nawe agire akagambo aku yaherezayo omuhi w'amagezi omukuru omu Banyakitara Film Stars Omwami Kamugisha Robert. Ekitebe ky'ekigambo nibagira ki? Bagira ngu n'ekyana. Omwami dayirekita webare kumpa chansi kuramutsya abantu ba Kashego Church. Rebecca, Rebecca wije n'omwana wangye na dayirekita abatabani bangye. Omukyara dayirekita ni mukamwana wangye. Emily ori mukamwana wangye. Adios webare kugira omugisha okagira abazaire babiri. Hariho omuzeeyi ogu hamwe na nyowe kandi nikimanya ngu ndisho. Ndisho ndisho. Ndisho ntamukateesa okuhindura mukakye. Nyenda kwanjura abantu abu nyemerereire kandi abeebembeire mutabani wangye Mushana aba Mushana Film Stars Productions mwemerere babeere bamubukireho. Mwemerere aba Mushana nibaamateera omu ngaro. Kandi mwebare kutwatiriraho. Aha bugyenyi obu nimwe nkubukozire. Ogaruka owa dayirekita n'omukyara waawe nimanya amaani agu turimu hati, agu turimu hati, owainitiatingire purojekiti, owagitandikire, owahabwire Kashenyanko kuza omu diini. Kashenyanko oriho? Kashenyanko nomumanya? N'oha? Mpiira yaawe. Owahabwire Kashenyanko, owahabwire Kashenyanko kuza omu diini. Akakwata Mushana omu bigyere aga niho amazire kwitwa nawe Mushana n'omukyara we kuteera omu ngaro. Webare munonga Director. Nikwo kurazaara na mukasho akagira ki? Akatayo. Niinyenda kwanjura tiimu ya Rukara ei ndikuruga ei Adios aine ishe ondiijo ori nyowe kwemerera abareebe. Egyo niyo tiimu ei naija nayo. Niinyenda kwanjura hariyo akaswiki kwonka ogu omushaija. Twagishazamu tugyende. Tayimu. Tayimu. Okay, tayimu.